Maro, draginja, šta radiš? Ma evo, u problemu sam, došli smo na aerodrom i pakovali, kad smo krenuli, znaš, pošto kofer možda bude samo težak 23 kila, ja spakovala svašta i meri mi ova 27 kila. Mila me grdi, šta si to uradila, šta si pakovala, ja da učinim njemu, spakovala moje kobasice i pasulje, čvarke, pihtije, svašta nešto. I o, vadi, kaže, znaš, pa on me grdi, ja tamo vadim, ono, znaš, u kesama, u vakumiziranim onim kuticama. Pa Milan sikće, pa šta si tu uradila, pa je moguće, pa znaš, pa, o, ja vadim one kobasice, vadim onu hranu, ponela sve njemu da učinim. Ej. I nađe se tu jedan zlatan gospodin, kao, stavite kod mene slobodno da ne bacate. Imam ja praznu torbu, kod mene stavite, ma zlatan, zlatan, znači, suvo zlato čovjek. I ja stavim kod njega, rekao, dajte, kažem, dajte i čvarke kobasice, rekao, sve kod vas, sve može vas nema. I sve super, važi, hvala vam. I sad izašli i iskrcali se nigde gospodina. Nema čoveka, jer... A bio zlatan gospodin, znači... Toliko sam se potresla, svu hranu sam mu dala.